tuwe paitongo bukok shobita de Burma Pulano, mem, tai sarsongno, kulumuya faro, tai naitong na rejo torong kulumuya faro. Oh,
Hambai. Holom no se kok sadi ni chau ke ba. Sari da mano sai mi ko. Piaba sini audience te sini judges rok le tini sanai ni sanai. So sini judges rok thani ya phre nai borni bom hai kok ke sarmong rok to. Sini saroron yang ke chang le na. Sobita. Recamong je vocal tune kaham na do. Haipana khorang na control ma khainai. Kelai mani tong kesar kelai vibrato ko. Abo no kisah jodi control khai kai recamong kaham nongan hai ma tong. Do abo no in future nong jokon recamong rok tebo rewas khai pro. Abo no control khaina inko khai di. Kesar ma jaroni ni khorang kelai tong. Abo no actually abo nungbo nini recamong no khanadi record khai khanadi bu jaga ni nungko ga abo kisa misa tongo ga abo te kisang kai scale nor je resabai tong mana abo onek samai nangai ya prai na abo hai ni tongo ekdom khel khai abo chini ke khunjo nangai tongo mane jodi abo nongna khorang roga jaga ta ching yang khai chini khunjo tama ke khanau ga abo no control siapa ni ne korang vocal control khagen kai abo ulo in future ठीक ni thangano to practice ma khane gai singer ni korang no ngai manai in future Hambai sir. hambai Sir Kaplai. Ma'am Torbala. Kaham no khorang to kirimani baging khana kichale kiru asuk lokoni bas kangoro sabna ba bekhator di ang no jotoni sai kereng hni rjabdi o jaga tai ke bukri ang saicuk no ang no jotoni keplai apti hini wan sugui rjabdi hengkai khorang kelima rok bekha kelima rok besak kelima rok bebak kemai thangbai nai hambai Hambai sir. Sir Hemanto. Nung sabono kiri. Ora kiri jana ke bukri. Joto nini khorang no naisingi tongu khananani. Aboni bangai borok no nung khorang simari nai. Resapna ni sekang nung kiri khangke abo hayung nai. Takri di do. Tamana nung oro no resam phane man nung je sering phemani abono si resap nai bile. Alkate resap yable nai. Ga abono kaham ke resap dina. Aboni bakhaw বিশ্বাস খাই দি আং কাম করে সাপ নাই দো Hambai sir. Sir Satya. Susmita, ari Sobita, Sir. ang wage hainu, nung hainu hong, pula rasa pruka yakung kali tongo. Iskolo rasap dehne rasak pro yakung kali tongo. O alka satro so sar nadi bini yakung kali tongo makane. Pula obisyo abunongo, nungo kisah kirima bagino pula pas gan jata nang pula yapang mukra romani ar kisah khot kang kata. Kan nang kiriyang kangkai abo bo hamai thang nai. Hambai nang tebo kusuko kadi. Hambai sir. Sir Sarot. je judgesro samani je laithane samani amu same no borobai ni khorang je saprogo sur thik natlango kintu vibration khlaima jagao kisa disbalance mui thango abono maintain khai tebo future kaham khai mane Thank you sir. Thank you so much, Shabita. Belake sino khna to khai resap klangkha. Tabok norni buskango te sai hai tubui tongo. Belake khorang ketui